Koya oqori nona basika mai o Jisu, ko na ikarua ni Atama, Maciu wase 4. Siro mai na tevoro me kinidomoki koya koso i kea. Me kua ni yaco koya i vei? Kalivari, me lai mate. Mate me vakabulai keda. Tovolea tale liu na cava? Kakana, me vaka a cakava na were i Iteni, tovolea nona rai, gaunisala cava? A raici vuravura. Cuva ga vei au, au na solia lesu tale vei iko na vuravura. No sweat. Rau na koto lesu tale vuravura oqo, sega ni dua na dra e dave. Raica na lawaki tukuna toka. Rawa vei Jisu me cakava. Ia na qaqa o cei? Setani. Jisu vakayagataka toka ga na iVola Tabu, sa volai, sa qai tukuna ko, okay, lako mai dela ni vale ni soro. Lade ni sa volai. Qitora tale kea ko na iVola Tabu. Rau via kaya ni lakova o koya na vanua a lakova na imatai ni Atama. Ena buturara vakatovolei kina na imatai ni Atama, vakatovolei kina na ikarua ni Atama. Na vanua mai druka kina na ikarua ni Atama, rau sa kaya tiko na Turaga, sa mai gumatua qaqa na ikarua ni Atama. O Jisu na Kurios, me rawa vua me vueti Atama na imatai kei ira kece na nodra kawa. Oya o keda.